Horas hubanta haganupan. Horas. Selamat malam ma hubanta haganupan bani panorang on. Selamat malam hubani hasoman nami na mangadongkon partonggoan i rumahta bei. Tuhan Yesus ma mamasu-masu hita, sonari sihol ma ipungkah hita partonggoan rumah tanggata bani borngin on, ase paima ipungkah hita partonggoanta, ase ipasirsir hita hadirionta marhiteihon ni hita marsaat teduh, ase ipungkah hita saat teduhta. Amen. Pasirsir hita ma dirinta laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Pitah mangkawah bani Naibata tumang do, mambahen marhasonangan tonduyhu, humbani do roh haluahonku. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Raja siparmonang na dob mantaluhon kuasa ni sibolis ampa hamatean, pujion nami do goranmu halani banggal ni idop ni uhurmu bannami. In ma marhitei na totap Ham sirsir patumpuhon hanami na loja anjaha boratan halani dosanami. Sai holong ma ateimu mangidah hanami, sai roh ma Ham hubani humpulan nami on, mangajamhon idop ampa holong ni ateimu do hanami roh hu lobeimu. Jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami manggoluh, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma hanami. Amen. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 304, ayat 1 pakon ayat 2. Sada goran na majenges, sumbai ganup goran in. Goran ni Tuhanta Jesus, in do sijengesan in. Goranmu, o Tuhan, sai dodingkononku in. Goranmu, Jesus in, na pamalum uhur in. Ayat 2. Sai na malum do uhurhu, domma sonang tonduy in. Goranmu do sinjatangku, maralohon munsuh in. Goranmu, o Tuhan, sai dodingkononku in. Goranmu, Jesus in, na pamalum uhur in. Lei hita ibagas tonggo. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na marianan i nagori atas. Tarima kasih pakon puji-pujian tongtong isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, halani idop pakon holong ni ateimu, na tongtong manramoti goluh nami, na mangkasomani hanami ibagas sadari on, boi hanami ibagas na sehat, Boi haganupan horja nami idalankon hanami ibagas na dear. Bani panorang bodari on pe Tuhan, ibere Ham do homa hubannami panorang, kesempatan na laho mamuji Ham marhiteihon partonggoan nami bani panorang bodari on. On pe Tuhan, lang boi hanami haganupan riap ijon na laho mamuji pasangapkon goran-Mu na mapansing in, halani situasi on Tuhan, huria-Mu na mandihuti i rumah melalui live streaming, ase tongtong hasomani Ham pamujian nami bagas panorang bodari on marhitei partonggoan nami. Tuhan Naibata, bani haganupan pamujian nami ibagas partonggoan nami on mamungkah das hu pangujungini holi, Ham tongtong na marianan ibagas sauron nami be. Secara khusus Tuhan, martonggo nami hu Bamu bani piga-piga kuria-Mu Tuhan, na ibagas na hurang sehat bani panorang on, itonggohon hanami hubani keluarga Bapak Sandro Sinaga pakon inang, keluarga Bapak Sintua Jadiate Girsang, bani panorang on Tuhan, tangkas ibotoh Ham sidea ibagas na hurang sehat, halani panahit na sonari on, ase iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, haganupan segala usaha na ibahen sidea Tuhan, na laho mandapotkon hamalumon, ase marpasu-pasu Ham. Ase pargogohi Ham sidea, bere Ham tongtong semangat hubani sidea Tuhan, ase sidea pe boi kembali pulih Tuhan, boi mandapot hamalumon marhitei pasu-pasu na humbamu. Ronsi hanami haganupan kuriamu pe Tuhan, ija pe marianan bani keberadaan nami, tongtong do marondos hubamu, ase Ham ma tongtong na mangkasomani hanami, pargogohi Ham hanami haganupan, tongtong do mangindo hanami hubamu, bere Ham hasehaton hubannami. Ase tongtong hanami Tuhan, boi mandalankon horja nami siganup ari, janah tongtong hanami terlebih na laho mamuji ronsi pasangapkon goranmu na mapansing in. Tuhan Naibata, tongkin nari pe na sihol hanami manjalohon hata na humbamu, marhiteihon ambilan na sihol ipadas juak-juakmu hu tongah-tongah nami. Ase tongtong Ham na mambere hatorangan ni uhur hubannami, ase boi iarusi hanami Tuhan hata na ondos hu tongah-tongah nami, janah boi idalankon hanami bani pargoluhan nami. Ronsi Bapa Pandita nami na sihol padaskon hu tongah-tongah nami pe, tongtong bere Ham hapentaron na humbamu, bere Ham hikmat na humbamu Tuhan, ase hata na sihol iondoskon hu tongah-tongah nami, boi iambilankon, boi itaburhon hu tongah-tongah nami ibagas pangarusion na humbamu. Tuhan Naibata, i atas ni haganupan gok dosa palanggaron do hanami marpangulaki uhurmu Tuhan, ase salpuhon Ham ma in, ase tongtong hanami talup roh hu lobeimu, na laho mangindo manjalo pasu-pasu na sihol beremu hubannami, ronsi na laho mamuji pasangapkon goranmu na mapansing in. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan, na ipadas hanami marhiteihon ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar hita hata ni Naibata, na gabe ambilan banta borngin on, parlobei ma hita mamuji Tuhan, dodingta bani borngin on, ibuat humbani Haleluya nomor 381. Ayat 1 pakon ayat 2. Damei ni Naibata ma na mangatasi haganupan paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam laho manjalohon hataNi, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Hata ni Tuhan na gabe ambilan banta ibagas borngin on, buka hita Bibelta humbani buku Hesekiel, bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 5. Bani bahasa Indonesia, Yehezkiel pasalnya yang kedua, ayat 1 sampai ayat 5. Dear anggo domma dapot hita, ase padihut-dihut hita ma ibagas uhurta, ase basahon hanami hubani hita haganupan. Hesekiel bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 5. Judul banggalni, parsuruh ni Naibata bani si Hesekiel pasingatkon bangsa ai. Jadi nini ma hubangku, ale anak ni jolma, jongjong ma ho bani naheimu, ase marsahap Ahu bam. Sanggah na marsahap ai Ia bangku, masuk ma Tonduy ai hubangku, lanjar ipajongjong ma ahu bani naheihu, jadi hutangihon ma Ia na marsahap ai bangku. Anjaha ihatahon ma hubangku, ale anak ni jolma, husuruh do ho bani halak Israel, bani bangsa sipanlawan, na manlawan dompak Ahu. Sidea ampa ompung ni sidea sai marbalik do humbangku ronsi sadari on. Hubani anak parbohi na mapir ampa paruhur na hengkeng do ho husuruh. Anjaha hatahon ma hubani sidea, sonon do hata ni Tuhan Jahowa. Atap ra sidea manangihon, atap manjua sidea manangihon, ai bangsa sipanlawan do sidea. Tapi botohon ni sidea ma na adong do nabi i tongah-tongah ni sidea. Amen. Singgan jai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani topik mingguanta ihatahon laho janah baritahon ma hata ni Naibata. Pergi dan beritakanlah firman Tuhan. Ambilankon ma ambilan na madear in. Hita haganupan, ketika ibasa hita teks ni ambilanta on, mungkin adong do na idingat hita hona bani pingkiranta, songon aha bangsa Israel na bani panorang ai sidea manlawan dompak Naibata. Sidea isobut ijon ai ma bangsa na durhaka hubani Naibata. Kita masih mengingat cerita tentang Malin Kundang, seorang anak yang tidak mengakui ibunya, seorang anak yang tidak menghargai ibunya, dan seorang anak yang malu melihat penampilan ibunya. Halani maila ia, gabe ihatahonni ma bahasa lang inangni ai. Padahal inangni on do na pabanggal-banggalhon. Ibunyalah yang membesarkan dia sehingga dia bisa merantau dan bisa menjadi orang yang sukses. Tapi halani kedurhakaanni hubani inangni ai, dia terkutuk menjadi batu. Hita haganupan, ternyata sonai do na terjadi hubani bangsa Israel homa bani panorang ai, bani jaman teks ni ambilan on, Tuhan mengatakan bahwa bangsa Israel itu adalah bangsa pemberontak. Bangsa Israel adalah bangsa yang melawan Allah. Bangsa Israel adalah bangsa yang mendurhaka kepada Allah sampai firman ini disampaikan kepada Nabi Hesekiel. Dan bangsa Israel adalah bangsa yang keras kepala. Bangsa Israel adalah bangsa yang tegar hati. Makanya isobut do sidea bangsa yang tegar tengkuk. Hita haganupan, Allah telah mengangkat mereka menjadi bangsanya. Ibaen Naibata do sidea on gabe anakni, mengangkat bangsa Israel menjadi bangsa pilihannya. Boi do idah hita ai songon aha Naibata mamboan bangsa Israel ketika mereka keluar dari pembuangan, bahkan sanggah i pardalanan sidea manuju tanah Kanaan, Bahkan sampai na das sidea hu tanoh Kanaan, tanoh haboran ni dadih ijai, haboran ni madu ijai, lengkap haganupan na porlu hubani sidea. Tetapi ai pe lang mambaen bangsa ai tunduk. Itu pun tidak membuat bangsa itu takut akan Tuhan. Lang mambaen taat ai karena kedurhakaan mereka. Ijon ma Naibata manguhum sidea dan mengizinkan mereka terbuang ke Babel bani panorang ai. Ai ma uhuman halani kedurhakaan ni sidea hubani Naibata. Uhuman kedurhakaan, maling kundang kepada ibunya, dia dikutuk menjadi batu. Tetapi sidea terbuang do, izinkon Naibata na masa ai, terbuang sidea hu Babel. Dan pembuangan bangsa Israel ke Babel, sebenarni domma cukup ai laho menyadarkon sidea. Seharusni sadar ma sidea akan dosa yang telah mereka lakukan terhadap Allah. Seharusni sadar ma sidea bahasa sidea do na salah. Namun, ididah hita bani teks on, perbuatan dosa mereka pun terus berlanjut, age pe i pembuangan sidea. Ketika itu mereka juga ikut-ikutan na laho menyembah ilah-ilah ni halak Babel, ai ma dewa Baal. Seharusni memang ketika semakin terpuruk kehidupan ni sidea, semakin borat pargoluhan ni sidea, seharusni mereka semakin menyadari, melihat ke belakang bagaimana mereka berjalan selama ini. Bagaimana mereka mempercayai Tuhan dan mengandalkan Tuhan dalam kehidupan mereka. Tetapi jelas do ihatahon Tuhan bahwa mereka adalah bangsa pemberontak. Sada refleksi do on homa hubani hita bani panorang on, anggo idingat hita sonaha situasi ni negaranta, dunia on, 3 tahun ke belakang, bani tahun 2029, bahkan sampai tahun akhir 2019, idah hita, buei do na tangar bencana alam terjadi. Terjadi banjir, terjadi longsor. Buei tumang itangar hita bani barita TV. Bahkan tahun 2020, di situlah awal terjadinya pandemi COVID-19. Bahkan bani tahun 2021 on, dong ma use na isobut varian baru humbani COVID-19 ai, ai ma B117. Ijai idah hita kondisi pargoluhan ni jolma semakin buruk bani panorang on. Bahkan sonai do homa na terjadi hubani hita, age i Balikpapan on, semakin melonjak do peningkatan ni COVID i tongah-tongah ni hita. Seharusni memang songon bangsa Israel, ketika mereka semakin terpuruk, ijai ma sidea semakin dohor namin hubani Tuhan. Tetapi hita pe bani panorang on, di mana kehidupan manusia semakin terpuruk, lang homa lambin ipadohor jolma in dirini hubani Tuhan. Anggo ididah nongkan ai sebelum marambilan au, na manonton live streaming, pitah 23 halak do. Domma masuk au ijai sada. Domma masuk inang nami i rumah sada. Domma masuk homa ni inang sekretaris i rumah sada. Piga nari ma humbani hita? Berapakah yang mau memberikan diri untuk beribadah kepada Tuhan? Anggo ihitung hita jumlah ni jemaat i Balikpapan on, adong do lebih kurang 75 KK. Bahkan pemuda pun ra do das sidea 30 halak. Tapi sonai ma na ra mandihuti. Na gabe sungkun-sungkun hubanta, apakah kita juga sudah menjadi manusia yang durhaka sama seperti bangsa Israel? Apakah kita tidak mampu lagi berdiri di atas iman kita? Songon aha Naibata mandilo Hesekiel bani panorang ai, ase jongjong ma ho bani naheimu. Apakah dunia telah mengalahkan kehidupan kita? On ma sungkun-sungkun na porlu irefleksion hita bani pargoluhan on. Atap porlu do, atap so porlu do hubanta Tuhan in bani pargoluhan on? Nai do, ra do ianggap hita lang porlu ai. Na porlu, na penting mangan pe, na penting sehat pe, na penting ia lang hona COVID pakon ni na legan. Taridah do ai hubani haganupan songon na huhatahon nongkan ai, Moru do minat ni kuria on laho mandihuti ibadah online. Mungkin adong do alasan hubani hita, ah, uli mambere galangan, lang pala margalangan, asal ma maribadah. Lang ai na ituntut hubani hita. Lang galanganmu na ipangindo Naibata. Tapi ketika kita mau memberi hati, memberi diri kita, na laho pasangapkon Tuhan, manggoluh domu hubani harosuh ni Tuhan. Anggo manangihon hata ni Tuhan pe lang marosuh be, sonaha ma hita mandalankon hata ni Tuhan? Itu adalah satu hal yang mustahil bani pargoluhanta on. Ketika kita tidak suka mendengarkan firman-Nya, bagaimana kita bisa menjalankan firman itu, melakukan firman itu? Sadalan do ai, Bapa Inang, hubani hita haganupan. Halani ai do ase porlu hubanta manangihon songon na ipadas ni Naibata hubani si Hesekiel, na padaskononni hubani bangsa Israel ai, gendo ra sidea mulak manangihon Naibata. Pandiloon ni si Hesekiel gabe sahalak nabi i tongah-tongah ni bangsa Israel, seharusni gabe sadar ma bangsa ai bahwa Tuhan ada bersama-sama dengan mereka. Ketika adong nabi i tongah-tongah ni sidea, na padaskon hata ni Naibata hubani sidea, maka seharusnya mereka merasa bahwa Tuhan sedang bersama dengan mereka saat mereka mengalami penderitaan. Halani aha idah hita do ijon, martindak do Naibata na laho menanggapi sikap ni bangsa Israel marhitei Nabi Hesekiel dengan mengatakan, "Beginilah firman Tuhan." Anggo itarik hubani pargoluhanta on, mungkin ra do tubuh ibagas pikiranta, lang perduli Tuhan hubani hita halani pandemi COVID-19 on. Lang perduli Tuhan hubakku halani keadaan ekonomi keluarga. Lang perduli Tuhan hubakku halani parhorjaanku pakon ni na legan. Bahkan ra do ihatahon hita bahwa Tuhan telah meninggalkan aku. Bahkan ihatahon hita domma ipaturut hita marsitaronon. Tuhan membiarkan COVID-19 bahkan memberikan hal yang lebih ngeri lagi bagi manusia. Sonai do homa pandapot ni bangsa Israel bani panorang ai, sanggah tarbuang sidea hu Babel, mambahen dihut sidea manombah naibata ni halak Babel bani panorang ai. Bahkan homa ni ibahen sidea do gabe mangikat padan dengan kerajaan yang lain untuk memperoleh bantuan humbani bangsa na legan. Dan mereka tidak lagi mengandalkan Tuhan bani pargoluhan ni sidea. Sonai do homa ni hubani hita haganupan, apapun bisa Tuhan pakai hubani hita, na laho padohorhon dirinta hubani. Anggo bani bangsa Israel bani panorang ai, ketika sidea marsitaronon, ihatahon marhitei nabi i tongah-tongah ni sidea bahwa Tuhan itu ada bersama dengan mereka. Hita pe age ipisahkon COVID-19 on, na lang boi hita tatap muka bertemu secara langsung di gereja on haganupan kuria ni Tuhan, maka Tuhan memakai ibadah online marhiteihon ni YouTube, marhiteihon ni Facebook, marhiteihon ni Zoom hubani hita haganupan. Ase ipake pe ai ase dong hiteita na laho maribadah hubani Tuhan. Ase dong hiteita laho dimungkinkan riap pajumpah haganupan marhiteihon ni ibadah ai mamuji pakon pasahaphon ni Tuhan. Seharusni marhitei na sisonai ai, sadar ma namin hita bahwa Tuhan ada bersama-sama dengan kita dalam penderitaan kita sekarang. Boi do roh COVID ibahen Tuhan, tapi masih ada jaringan internet ganup. Boi do terjadi ai. Tetapi lang sonai na masa ibahen Tuhan hubani hita. Selalu ada jalan bagi kita untuk kembali ke jalan yang benar. Adong do dalan hubani hita na laho tetap bersekutu dengan Tuhan. Halani ai hubani hita lambin porluhon hita ma parsaoran pakon Tuhan. Lambin sirsir ma mambere dirinta hubani Tuhan. Halani aha? Bangsa Israel pe marsitaronon do sidea i Babel, sanggah ibotoh Tuhan do ai. Sanggah sidea terbuang hu Babel, haganupan na masa ai diizinkan Tuhan terjadi bagi mereka. Ase sonai do homa ni gambaranni hubani hita bani panorang on, Ketika Covid itu pun terjadi bani pargoluhan ni jolma i dunia on, ingat bahwa itu diizinkan oleh Tuhan. Ketika Covid terjadi bahkan semakin parah pe, dingat hita ma, ibagas botoh ni Tuhan do ai haganupan. Halani aha? Gen do marhiteihon ni ai lambin itanda hita ise do Naibata. Gen do marhiteihon ni pergumulanta, pergumulan ni bangsa Israel, penderitaan ni sidea, lambin ibotoh sidea bahasa na holong do uhur ni Tuhan hubani sidea. Na holong do uhur ni Tuhan anggo ibere pe hubani hita sitaronon na banggal. Anggo marah pe Tuhan hubani hita, salah hita, na holong pe uhur ni Tuhan ai. Sarupa pakon holong ni bapa hubani niombahni, anggo ibasa hita bani Amsal 13 ayat 24 ihatahon, siapa yang tidak menggunakan tongkat benci kepada anaknya, tetapi siapa mengasihi anaknya menghajar dia pada waktunya. Jadi anggo seng marah orang tua age pe jugul niombahni, anggo seng marah orang tua age pe salah niombahni, seng marah orang tua maruhur-uhur bai niombahni, berarti lang harga niombah ai. Anggo marah pe orang tua halani kesalahan ni niombah, itu sebagai bukti bahwa orang tua masih mengasihi anaknya. Sihol dope orang tua ai mamarahi, mamodahi, mangajari, ase lambin ibotoh niombah on na ija do na sintong. Ase lambin ibotoh niombah on na ija do na porlu sidalankonon bani pargoluhan on. Sonai do na terjadi hubani bangsa Israel. Allah menghukum bangsa Israel bukan berarti untuk membinasakan, lang. Tetapi Allah menghukum mereka supaya di sana mereka menjalani pendidikan iman, semakin mananda Tuhan, semakin setia hubani Tuhan. Tapi ternyata ai pe lang gabe dalan hubani sidea lambin setia hubani Tuhan. Dan mungkin saat ini kita sama dengan bangsa Israel. Semakin berat pergumulan, semakin tidak setia kepada Tuhan. Semakin terbawa arus dengan keadaan dunia sonari on. Jadi ibagas botoh ni Tuhan do na masa banta. Na ihederhon Tuhan do na terjadi hubani hita bani panorang on. Janah riap do Ia pakon hita sanggah marsitaronon hita. Halani ai pangindo hubanta, andalkanlah Tuhan dalam hidupmu. Dekatkanlah diri kepada Tuhan. Mulak ma bani dalan na iharosuhkon Tuhan. Halani aha? Holong do uhur ni Tuhan in hubanta, ase ipakeini haganupan gabe dalan hubanta, laho mananda ise Ia, laho manangar hatani, ase lambin roh rosuhni hita hubani hata ni Tuhan bani pargoluhanta on. Isuruh Naibata do Nabi Hesekiel bani panorang ai padaskon hatani hubani bangsa Israel, na ihatahon ijai, halani bangsa ai bangsa pemberontak, Tuhan mangkatahon, baik mereka dengar atau tidak, itangihon sidea atap lang, hatahon ma hata on hubani sidea. Hita ganupan lang ipaksahon Tuhan maningon tangihonon ni bangsa Israel hatani. Tuhan tidak memaksa. Ise na ra manangihon, ai do na jumpahan. Halani ai tarbukti do, bahasa buei do bangsa Israel na manulak hata ni Naibata na ipadas ni Nabi Hesekiel. Tontu bani hita haganupan marlaku do homa hata on. Ihatahon do, baritahon ma hata ni Tuhan. Itangihon sidea atap lang, itu kembali kepada Tuhan. Pertumbuhan iman kembali kepada Tuhan. Na lang bertumbuh pe hita, ganupan ibagas botoh ni Tuhan do ai. Jadi pilihan ni mulak hubanta. Ra do hita manangihon atap lang. Ra do hita manangihon Tuhan ai atap manangihon dirita sandiri. Anggo bani Matius 7 ayat 21 ihatahon, bukan setiap orang yang berseru, "Tuhan, Tuhan," akan masuk ke dalam kerajaan sorga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di sorga. Bahkan ihatahon do bani Lukas 8 ayat 19 das hubani 21, ketika orang-orang memberitahukan kepada Yesus bahwa ibunya dan saudara-saudaranya sedang ada di luar dan ingin bertemu dengan Yesus, tapi aha do jawab ni Yesus? "Saudara-saudaraku ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan melakukannya." Ai do saudarani, ai do niombahni, ai do bangsani. Halani ai hubani hita haganupan sebagai halak na porsaya, Domma sepatutni hita ra manangihon janah mandalankon hata ni Naibata bani pargoluhanta. Ase ulang ma hita songon bangsa Israel na durhaka. Jangan seperti bangsa Israel yang memberontak, yang tegar hati, yang keras kepala bani panorang ai. Halani aha? Ai ia do dalan haluahon, na pasirsirhon haganupan pasu-pasuni bani horja, age bani pargoluhanta siganup ari. Jadi na porlu diingat hita bahwa Tuhan ada untuk selama-lamanya, dan pada akhirnya kita akan kembali pada penghakiman Tuhan. Ya, jadi na laho mulak do hita menghadiri hari penghakiman ai, halani ai sadokah goluhta, selagi Tuhan masih memberikan kesempatan, manggoluh ma hita domu hubani harosuhni dengan cara ra hita manangihon hatani. Mangidah sikap ni bangsa Israel i pembuangan, Allah menatap kelemahan dan kekurangan Yehezkiel untuk mampu menghadapi umat Israel yang memberontak itu. Aha dibaen Naibata hubani? Dia memanggil Yehezkiel dengan sebutan anak manusia. Dan sebutan anak manusia ini juga dipakai untuk Yesus di dalam Perjanjian Baru. Artini ijai ada kelebihan, ada kuasa, ada kekuatan yang lebih daripada manusia biasa. Jikalau Yehezkiel sendiri adalah anak manusia yang tidak terlepas dari kelemahan dan kekurangan, maka dengan demikian Allah memperlengkapi dengan memberikan Roh Allah ke dalam dirinya, ase boi ia mampu untuk memberitakan firman itu. Ai do ase ibere Naibata hubani Tonduy Napansing ai. Sebagai umat Tuhan, seharusnya kita tidak mudah ditarik oleh kenikmatan dunia yang sementara ini. Lang murah kita terpengaruh. Kita dipanggil untuk tampil beda dari jalan hidup orang yang terbawa arus, yang memberontak kepada Tuhan. Kita harus mampu seperti Yehezkiel untuk tidak terbawa arus, tetapi mampu melawan arus kehidupan yang salah. Age pe bangsa Israel bani panorang ai domma memberontak, domma durhaka hubani Tuhan, tapi dia mampu untuk melawan arus na laho pataridahkon kesalahan ni bangsa Israel ai, na laho padaskon hubani Tuhan. Jadi hubani hita haganupan maningon boi do hita songon Yehezkiel ai, tidak terpengaruh oleh keinginan-keinginan dunia on. Lang terpengaruh kita hubani isap-isap ni daging, kesenangan sementara bani pargoluhan on. Tapi kita tetap bisa berjalan dalam kebenaran songon si Yehezkiel i pembuangan Babel bani panorang ai. Jadi hita pe dipanggil untuk menyampaikan firman Tuhan melalui pargoluhanta. Ase hubani hita haganupan, kita diminta untuk mempengaruhi orang banyak agar semakin dekat kepada Tuhan, mempengaruhi keluargata, mempengaruhi hasomanta semakin padohorhon diri hubani Tuhan, terlebih ma situasi na masa bani panorang on. Bukan sebaliknya, malah dipengaruhi oleh kekacauan dunia on. Ya, hita haganupan, Tuhan telah mencurahkan Roh-Nya kepada kita. Domma ibere Tonduy Napansing hubani halak na porsaya hubani, supaya kita memiliki kemampuan untuk menyatakan kasih Kristus di tengah-tengah kehidupan kita. Pataridahkon holong ni Naibata, dimampukan menjadi garam dan terang dunia untuk mengatakan bahwa Allah ada dan bersama-sama dengan kita melalui kehidupan kita. Maningon taridah do Naibata marhite parlahoumu. Maningon taridah do Naibata marhite parsahapmu. Maningon taridah do Naibata humbani aha pe humbani goluhmu, supaya orang lain melihat itulah orang Kristen. Itulah orang yang setia kepada Tuhan. Halani ai do ihatahon bani tema ni ambilanta on, laho janah baritahon ma hata ni Naibata. Jadilah seperti Yehezkiel yang berani untuk menyatakan firman Tuhan tanpa takut dan gentar, tanpa berpikir resiko yang akan dia hadapi, tanpa berpikir bahwa dia akan ditolak oleh bangsa Israel. Halani ai idah hita ijon, adong do keberanian hubani Nabi Hesekiel, dan keberanian itu adalah hal yang sangat penting dan paling utama untuk memberitakan firman Tuhan marhitei pargoluhanta on. Songon bani Roma 12 ayat 2, "Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, mana yang baik, mana yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Halani ai do ase porlu hubani hita hata ni Tuhan, ase ibotoh hita aha do na patut sidalankononta, age pe sanggah marsitaronon hita, age pe sanggah bergumul hita. Jadi na maningon irenungkon hita bani pargoluhanta, apakah memang kita sudah durhaka kepada Tuhan? Anggo domma sadari hita haganupan ai, mulak ma hita mandalankon na sintong bani pargoluhanta. Aminkon hita hata ni Tuhan, martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan bani hatamu, na domma ijalo hanami bagas borngin on marhite partonggoan nami. Tongon Tuhan, songon pandiloonmu hubani Nabi Hesekiel, na laho mambaritahon hatamu hubani bangsa Israel. Sonai do homa ni Tuhan, idilo Ham hanami, na laho mambaritahon hatamu marhite haganup pargoluhan nami, pataridahkon bahwa Tuhan benar-benar ada bersama-sama dengan kami. Tuhan ada marhite parlaho pangabak, holong na ipataridahkon hanami marhite pargoluhan nami. Tongon Tuhan, lambin ipikir hanami ma, apakah manusia zaman sekarang sama seperti bangsa Israel yang durhaka, yang memberontak, yang melawan kepada Tuhan, yang tegar hati, yang tegar tengkuk bani pargoluhan ni sidea? Atap sonai do na terjadi hubannami jolma, mambaen marsitaronon hanami haganupan. Tapi ibotoh hanami, Tuhan mengizinkan penderitaan hubani bangsa Israel, ase marlajar do sidea, ase semakin bertumbuh di dalam iman, semakin mengenal Allah, semakin marpangunsandean hubani Tuhan sidea, mardingat sonaha Ham paluahkon bangsa Israel hun tanoh Masir. Sonai ma namin sidea mardingat bahwa Tuhan akan membebaskan mereka dari pembuangan Babel. O Tuhan, ai ma homa ni na idingat hanami bani panorang on. Semakin parah do kondisi pargoluhan nami. Tapi botoh hanami ma tongon Tuhan, haganupan in ibagas botohmu do. Tuhan yang mengizinkan. Halani ai do ase lambin padohor hanami namin diri nami hu Bamu, sanggah semakin terpuruk pargoluhan ni hanami, ase lambin isadari hanami, lambin boi ma marubah hanami, lambin setia hubani Tuhan, padohorhon diri hubani Tuhan, marhite na sirsir hanami manangihon hatamu, beribadah, na laho manangar hatamu janah mamparimbagaskon, janah boi ma idalankon hanami bani pargoluhan nami. Holong ateimu Tuhan, songon pamberemu hubani Nabi Hesekiel tonduymu, sonai ma pasiat Ham torus tonduymu in hubennami, ase lambin margogoh homa ni hanami, ase lambin tambah semangat nami tongon Tuhan, na laho mandalankon harosuh ni uhurmu bani pargoluhan nami on. Halani na domma ibaen Ham do hanami gabe anak-anakmu, songon bangsa Israel na iangkat Ham gabe bangsamu, seharusni lambin isadari hanami ma bahasa bangsamu do hanami, na sihol pakeonmu do hanami Tuhan, na laho pararatkon hatamu, parhiteanmu gabe pasu-pasu hubani haganupan jolma. Sonai homa ni tongon Tuhan, songon bangsa Israel na bani panorang ai, pataridahkon Ham do hubani sidea tanda kehadiranmu, marhiteihon ni nabi i tongah-tongah ni sidea. Sonai do iahapkon hanami, ketika lang boi pajumpah hanami, tapi boi hanami beribadah bersama marhiteihon ni live streaming bani panorang on. Ipadomu Ham hanami, lambin marlajar, lambin menyadari haganupan pargoluhan nami, ase boi ma lambin sintong goluh nami domu hubani na irosuhkon Ham. Tarima kasih ma hu Bamu, ondos Bamu Tuhan hanami haganupan kuriamu, na boi riap hanami beribadah bersama bani panorang on, sonaha pe kondisi pargoluhan nami bani panorang on, sonaha pe situasi na idompakkon hanami, na borit na idompakkon hanami, situasi ekonomi keluarga nami haganupan, Tuhan, ondos ma hu Bamu hanami, pasu-pasu Ham haganupan pargoluhan nami, horja ni tangan nami, keluarga nami, ase marhiteihon in tongon Tuhan, lambin iahapkon hanami holong ni ateimu bani pargoluhan nami, janah homa ni lambin ipataridahkon hanami ma holongmu in bani haganupan pargoluhan nami halak na porsaya hu Bamu. Tarima kasih ma Tuhan, tonduy daging uhur pakon pikiran nami, ondos ma in hu Bamu, pakei Ham, domu hubani harosuh ni uhurmu. Bagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham hanami pakon tonggo nami. Amen. Sonari das ma hita patumpuhon galangan. Sanggah patumpuhon galangan, mandoding hita Haleluya nomor 448. 448 ayat 1 pakon ayat 2. Bagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma banta haganupan.